peynî aye fisqanî no peynî. Ma nêzan şarkı ez vajî, çî ez senî vajî. Ew nîya, sînî ya, re nîya, ya sofreyî ser o şima ronanê? Ha, ona gelişim, ona kızlar ona teze bu Fatma. Ha, ya sofreyî. Cengiz. Ege, şima se kenê? Ma gozî şiknenê. Gozî şiknenê? Evet. Aferin Ege. Nê gozê şima xijotê yoksa weş vejênê? Nî normal ya, pêtî tay. Tenê xijotê ha? Cengiz. Hêganê mi nê qizmanî kamî çînayê? Ma çînayê. Vallahi. Tirşî yê? Aa. Ama şima nê weş weçînayê ha. Sûrê ci şima. Sûrê ci ma weçînayê çekar dolab. Dolab? Çira dolab mo? Sûrû, sûrû se kenê ya? He? Biza o. He? Sûran ci zekan wişkî dan biza. Sol kenê? Yanî şima yemê bizo dolab, buzdolabî nayê ro? Nê, nê. Mo, ti van kem dolab. Wata çînayse, wata sûran ca vejeme. Sûran danê dewarî. Kem çuwal de zimistan dam. Ha, to va kem dolab ya to? Winî, nîne çînay. Tamam. Hewa. Wa şima roj çend çuwalî qizwanî çînenê tahmînen? Barê çînenê. He? Anê keye, kenê aw mîya, sûranê ci ayrî vejenê, sîyayê ayrî kenê sizek ro, benê vanê ser wa, bîyenê benê wişkî. Ya firtana çek ro? Firtana da nêçekeno, sîya ke şalî sîya mîyan ser o na, şala ser o nanê ro. Ha, nêçek. Benê wişkî. Ha, rind o. Şima bado piraynenê ne ke? Bado anê no ver virazenê pey pirocina. Ê ke xo ra xo rê verday berî piraynay, piraynay, weçînenê. Nê piraynay, winî benê roşenê. Benê roşenê ya? Direkt zimistan qehwe virazenê. Qehwe jî virazenê, nanê wenê jî. Ha, bu rind o. Ha, xalim, to a şîra Hestoyî vatê, herfina baş. Ey va, seyan to va. To a pêro va. O ma va pey Hestoyî ko yo. Verê Hestoyî ro yo, ama Hesto hesretê do yo. Vallahi weş a ya. La ez hindi şaîr o, mi bîle nêşkîya vajî. He dayê. Bo ney çi weş va, deyra Hestoyî va. Ti zana? Mi va? Ne? Ya jî, ti jî Hestoyî ser jûyê vaje. Ha, winî vaje, wa winî tarîhe geçmiş mi? Elo bi, Elo, Elo. E. Sînage. Tamam. Dewijê jî ra. E, vatê zibê de ke Hesto misilman o. He. Milayîb tede îmam o. He. Zergûz Qereqaya, ne gawir o ne îslam o. E. Rojê nê Eloy se kerdo zanê? Ona wexto partîya Erbakanî vejîyawa, Fazilet Partisi. Ha. Bo no jew başkanê ci, to dî ke kirdasî esto Mehmet. Radyocî Mehmet esto ya. He. Nê niştê wina otopoz şî Akrage. Şî rey biwazê, seçim o. Eloy vato ez jî şima wîno. La vato Elo ti tîzî kenê, ti ma wa mey. E, vato nê ez yeno şima rê ayetî wanno. Amo mîkrofon karo xo dest. Tamam, camî pey şo otopoza seçimî ser. Hadi bakalım. Sifta dîrê ayetî wendê bo mi. Dîrê ayetî wendê hey kardo. E, bazo vato îşte xemsike aşt û naşta, Eloy beşne viraşta. Ondan sonra wina bî, wina şo. Bazo milet kewta kay, çepikî cenaya, Eloy ci rê deyrî kardê zazakî. En son mîkrofon, affedersin, na o qena ci tîze îşto. Bütün millet paşt pîze ra bîya. Yanî vanê kardeşim, vanê bê war Fazilet Partisi ya, na partî Erbakan ya, na tîzî qebul nêkena. Ya vato tawa nêbeno, millet vato nê vato, Elo vajo vato. Eloy vato, millet pêro wîyawa, kêf kardo. Ha, seçim bîyo, bütün dewo kesî rey Fazilet nêdawa, dewa Akrag tenê dawa ci. Ya. Ya, poxta Eloy ra. Sonra Eloy geçerli bîyo. Ya. Cew, îşte Eloy dewijê ma bi. Ey deyrî kardê, mi ez jî deyrî keno. Yanî affedersin, cew tîzê Eloy ma ra vêşîyo yanî. Yoksa normal ma jî deyrî kem. Deyrê to weş ê ya. Vallahi. Ti van deyrê mi weş ê, Eloy weş ê? Ya, Eloy buna zalma vatê ya. Vallahi. Ya tutturmuş karî yo. He, sekre. To winî nîyo, to uy bulmuş benê weş ê. Sek mi bira ma nêşo. Sozê jî yerli yerinde ya. Ayda bana baş. Bu meymanê ma nîno ke de bê da. Meymanê ma kamera anceno, ma were. Ha, bûrê ya. Şima qizwana sol kenê? Bûrê qizwana solunu da pîr mezê ha. Şima zaten kuftê solunu da ece. Şafirê xeta karo. Fena xeta meke. Almanya wa. Abi, abi. Ama abi bu ma soxama ki bir ben o Ama da Gülay weş qisey karî ya. Ma nêşon kamera xo. Fina qisey Eloy ma nêzana. Kamî? Fina deyrê Eloy, Eloy vana. Ha, vallahi. Vato. Nî emser na bîya. Parça weşî bî. Awra. Awra, awra, emser vengî, vengî. Vato Yenîköy ya, serê koya, hera ma kî şîya doya. Na Înçköy ya corina. De çifina ma arabaya ca ramij û hera ma kî yena raya ser, araba ma vindarina. Ama nê Înçköy corinî jî hakikaten Bolorî Kalpazanî fena ya. Çar kelîmeyî kenê, hîrê tenî tirkî, jû zazakî ya. Vatê bizê kiloyanê qilî, çembel dawo dara gilî. Çi, çi, çi? Bizê kiloyanê qilî? He. Ha? Çembel dawo dara gilî. He. Kiloyan ha? Va kiloyan o, serê siloyan o. Fena winî vatê jeno. Încîlê Hesoyê vaj. Hakikaten. Nê, Încîlê Hesoyê weş ê, qizwanî jî. Ez kamera ronî, ez jî hevekî qizwanî bûrî. Va, to kahvaltı karda hazır? He. Çi jî, to çi jî na oro? Ey, çi da çi kahvaltı o. No Seyîd Ehmed vano qewirme vano, beno honik, raşt a? Winî ya, o tîya de qewirme na o soba de karne. Tamam. Ta şêrî banî ser hevê, nê mijê dumanê baban kî bancê hona. Tamam. Tamam. Serê baban kî duman o, halê welatî yeman o, kam se vano, kam se vano, derdê welatî yeman o, kam se vano, vano, derdê welatî yeman o. Abi, abi, ama çinayê to to ra, bolu çinayê xo ra. Wa xalo to banê bo. Raşt a, hakikaten qewirme kardo germ. Ez ayre vana. Wa honik nêbo. Ma wa honik mebo, ma nî qormî da wesar û qorme jewna. Esto yanî. Namê nê hêganê mi çiçî bi? Murat. Murat. Abo Murat hêganê. Ti şinê mekteb? Şinê mekteb, ha. Baş a. Şinê çend? Ana sınıfı. Ana sınıfı? Ha. Dewjî ana sınıfı estê? Evet, ha, o şey, çaketê ci ra berî wa. Maşallah. Ha, Kindergarten vanê, Kindergarten. No 6 serr o, 5 serr o? 6 o. Almanya vanê, no Kindergarten. Ya, emser 5 serr o. Ya. He. Tayê lajek de min o, ha. Lajek mi jî 5. Ê şima şino ana sınıfı, nêşino? Ê ma şêro ana sınıfı, tirkî museno der, nêvardeno nika. Ha. Nika wa rindêna 7 serre bo. Ziwanê ma, zazakî ma rindêna bimuso, hewna. Zazakî bimuso. Hewna. Tamam. Hendike başlê êdî mektebî ko. Başlê tirkî. Haberê başı. Dewa ke aysena dewa Fiseynî ya. Fiseynîya Çêrmûge. Ena dewa ke ma yê teze, dewa Hesto ya. Hesto jî dewa Çêrmûg a. Ewro eyam mij duman o. Esmer yar weş vara. Dar û bero beno quho. Vaşî benê quhoy. Çere beno weş. Welatê ma beno weş. Ma şima misafirê Seyîd Ehmed birayî bîm. Na şewi ra ma rê qehwaltî kard hazir. Ma rê qewirme na biro. Heta mi va kamera bancî, va qewirme wa serdin nêbo, ma qewirme kardo germ. Beno, onu weş nêbeno ya. Qewirme o germ bûyo. Heqeten weş bi, Allah ci ra razî bo. Qewirmê çi şî bi? Bizan o. Bizan bi. Qewirmê bizan o. Şima biza, qewirmê biza weş o. Şima biza astorun birnê yoksa biza astorun, genellikle astorun ya. Biza astorun bu da. Şima çi day bici? Şima senî kar bi, ti vajî bizi, şima senî kar bi xo ti vajî? Mi va şima senî biz kar bi qilaw? Ma ci rê velg em dam ci rê. Bilwî, bilwî da. Dano ci, balwî danê ci. Şanawî danê awro. Ha, mîr danê ci şana, keyfe danê ci, vanê va zek ya. Qilaw bo, qilaw bo. Qilaw bo. Rind o. Servîsî yenê. Ya. Mehmed bo. Serê şewray roja kewno, zerecê mi to waneno, ê mi kesî nêmanena, ay rinda mi, ay rinda mi, ê mi kesî nêmanena, ay rinda mi, ay rinda mi. Şan beno naxir yeno, bolê yena ti çin ya, rindeka mi, rindeka mi, ti hesrananê çim ya, rindeka mi, rindeka mi, ti hesrananê çim ya. Wesar beno, dar abîyeno, yağır beno, mij duman beno, rindek mi ra çim şiknena, ez heyranê to beno. Keynek mi ra çim şiknena, ez mireno, ez mireno. Kes mireno, kes mireno, şino herbin marmiş weno, dinya kesî rê nêmaneno, ez mireno, kes mireno. Bal, bê teber, bê teber. Yo Dawud o. Hala bakıyor. Günaydın be. Ti meymanî qebul kenê? Xalêm, senîn ê, ti rehet ê? Bêm sekre, to çiçî pewto? Çiçî pewto şima? Allah razî be, sağ ol, sağ ol. Şima senîn ê? Bê, ti bê diyar. Bê ma çay bişimime. He. Abi roportajê mi tena şima. Abi ma loxme nan bum qa. Şima dolav esto, dolavrês? Ma qe muhabbet bikme. Ma şima dolavrês esto? Ha, ha, heme çî esto. Vallahi. Vallahi ma. Tamam, dolavrês esto sema. Ya. Tamam. Keno muze. Tamam. Peki qeys esto, qews, qewso verin? Qews esto ama dolab xelpna o. Raşt a? Valla. O qews esto. Tamam, peki destikê jî vinarto? Destikê esto. He. Royê jî yo pa, ro, ro. Ro pa çinî. Tamam, nêbeno. Meyasayna seyr ker, yavaş bak. Tamam. Tamam. Raşt a? Ha. He. Te seyr kiriya? Tamam. Tamam. Ma şim qewsî bivînim. Tamam. Wa biyar, wa biyar. Wa biyar. Wa şêr biyar, ha. Bak. Şu. Ah, yana Dawud vendeno ci. Dawud vendeno ci. Eca pay, Seyid Ahmet, pay piro. Dawud vendeno ci. Dawud, veyna, veyna ana wa bêro. Mi Çermik de muzeyê Zazayo akardo, tu eşnaw? Tu Mehmet Şükrü bin de ha, foto ajansî bin de ro ha. Ha? Ha. Ya hewt heşt mengî beno. Hena Xala Sultan na ya? Xala Sultan, merheba, hela bê. Merheba. To se kar, to manga dite? Manga. Çira şermendî winî tayê da, hela bîya eşitî. Istewruna an beno. Istewruna? O kamal neyse. He. Yanî manga dewa yoksa Hollanda ya? Manga dewa. Manga dewa. Dewa? Hollanda. Tamam. He. Çiyo? O çend kergê to yê? Di tenê? Hîrê kergê, jew dîko. Jew dîko. He. O hak kamî kardo? Dîkî kardo, kerg kardo? He? Kerger kardo. Muna kerger kardo, çar tenê kergî ju hak kenê? Ey, hemne tena nêkar. Mi xala çî bike bo mi ra, xala mi to rê tayê vaj, nehey bişelqine. Ey. Îsoto sûr pira şan. He. Bidi ci, ê pir konê hakî ser. Pir konê hakî. Tabii ya. Yanî bo mi, bo xalo to rê tayê vazon, vano çîyê bîya. Çiçî bîyaro? Qews vano bîya, qews. Qewsî mi rê bîya. Mi muzeyê Zazayo akardo Çermik, muze, muze. Ma teleba rê ders dame? O verd, o verd. O verd, ê destikê jî pîya bîya. Ha. Ha, destikê jî o jî kinar a, ê jî bîya. La destiko ja, ja, bon ti bon ê binde hê hetro. Ya destik bîya, bîya, o mo karo. Destika sîrkutê nîyanê? Ey, bîya, wa bîya. Vay, o yanî, wa sîrkut mîrkut beno. Çiço? Ha. Misaqo pey kuenê ya. Sîrkotik, tamam, tu raşt vanê ya. Ha, o nîya? Sîr kuenê ya pey. Sîrk, bo mi ra, karo sîrkotik, ma rê zûrî kenê, ma rê çinî yo. Vay, vay, uyanığın, vay, vay. Esto, esto. Tamam xalem, Allah razı olsun. Dewa, heme çî esto ha. Tabii ya. Heme çî. Belki to meşware falan jî esto. He? Meşware gamusî. Mişûn esto ama gamusî çin ya. Çin ya? Ha. Mişûn est? Maşallah. Ne wo? Ama top ne wo? Maşallah. O axur de? Ha. Tamam. Rojê çî bise? Çekim dolmuş ser bim. Beno. Ma to rê ya. Ez zana. Tamam. Tamam Seyid Ahmet. Ez zana. Tamam. Allah razı olsun. Tamam. Oo. La gamusî, ez çar serrî gêrûn çin ya. Ez a şermendî bibîn. He, ben de. He. He, waro megine, waro megine. Hela. Bo çekî. No gird bîyo, mi tera cikar, îso sîrmî kuwen. Tamam. Ayre cikar. He. No, çermê cüz pa. Çermê pa, he. Tamam. Hani ma biyam la pak, merdim da roy wa. Nê, nê, o ro nêbo nêbeno. Mi zî ro esto. Esto. He, mi zî ez ê nê qeysî ra estê. He.